Tini SK Sermon tun chingyo rugwi ma twi lai bimo. 19 September. Kla sikla. Bo khe bo bwsa kenwi ma. Bodei khe rugini somoyo khe chini Sermon 2 Sakhan Haduma ni chingyo bipot wngmo ma. Bodei khe wngmo ma chwng taklai borsa ya, sob somoyo se bodei khe bosi bromo se chwng. Chini Sakhan Sermon Haduma ni khe chwng nangthokmani bagwi le chwng sai sapai ma kwrwi ma o chwng sapaima sapaima kokno no chwng ma sao. Ar khe mon ba panda o chini Sakhan Sermon Haduma o chwng bodei bodei khe ye swkango pho chwng koto durgo dino pho chwng klai paima sei khwnwi mani bisingo pho ta o le chwng pho siyan tei o nangmano sisa sa thangmani panda o chwng pho mai chumano tor ye chwng ma sao chini Sakhan Sermon Haduma no lama tre akhe je bibinno samung rok phano chwng kaham kwrwng khe mai ma nango, akhe mo panda ek number chwng nangmo lama nango, lama hwnkhe ye chini bortomano sorkar wngwi tongnai rok bo lama no kaham ma khe chwngno kherini wngthok. Hwnkhe bipot apot klai ye thangmo rok pho chwng tini o pho chwng baklai ye ma twi bio para borok khumye kene chwng pai biya rung ye ma khui bimo tongkho khwnai pho chwng uchik ma ba phinai bo lama no. Akhe mo panda o bo chini Sakhan Sermon Haduma no sorkari kaham ma khe bebosta khe nai ye chwngno kherini wngthok. Ami koblok bangma no sapai maya, aswk jora no khakchangma bai khe ang. Khakchangha. Joto.